Buleuen nyang ka u likot, ayah di Cot Trueng teugas neupeugah haba. Watée beuet di Masjid Raya, bak Masjid Rahmat, bak Masjid Raya Baiturrahman, na ureuëng tanyong teuntang pakriban peundapat droeneuh, Yah, bank syariat ineuk peuriwang lom bak bank konven. Neupeugah lé ayah, nyoe geutanyoe mandum masyarakat payah tadukong nyang bahwa bank nyan bék lé mubalek keu bank konvensional. Alasan han itueng bank syariat, keu masalah meusyariat ngon that ngon hana, tapi nan ka meusyariat. Artinya ureuëng nyoe ka geuikrar geuneuk peujalan deungon utang-utang nyang bersyariat, kon utang riba. Tapi na ureuëng nyang ipeuleceh gara-gara ipeugét bank syariah di Aceh. Gara-gara ka meusyariah di Aceh, meulimpah jai ureuëng bangkrot, na trok kaphé bangai ureuëng nyan keunoe sidroe Aceh, han jeuet itarek péng bak ATM BSI syariah. Ka jak peugah, nyoe meunyoe teukeudi lagée nyoe péng, lagée nyoe bank, nyoe hana lé awak turis ijak keunoe. Hana ijak ka keuta ya eumai wombo. Peubuet kaphé keunoe nanggroe nyoe. Kon hana tatueng keumajuan. Keupeue tajak bela kaphé tareuleuh agama? Tanyoe masyarakat payah dukung. Bék neupeusalah. Nan mantong bank barô. Kon tajak bela tanyan. Tapi karena berbicara syariat. Nyoe tanyoe tapeugah tapakat peugah syariat. Maka lé geutanyoe masyarakat surati. Pimpinan-pimpinan dalam gampông peugah, mohon, karena nyang dipoting singoh suara rakyat, karena lé geutanyoe rakyat mesti diakui, ka jeuet bank nyan nyang hana beutôi tapeugét, nyang hana béreh tapeubereh. Bék óh watée na beuôk masalah ka pakat woe bak riba lom. Peugah nanggroe meusyariat, riba pakat ka hana jeuet keu buet. Peugah nanggroe meusyariat, ureuëng peulanggaran syariat dum, nyang deuh langgar syariat that-that sot. Nyang meunyo na aneuk dara sôk bajée keutat, langgar syariat. Meunyo na aneuk muda sôk lu puntông, langgar syariat. Meunyo na ureuëng lam gampông geumeucewek, langgar syariat. Awak hana seumayang, hana langgar. Pakon sampai rhot lam buet brok jih, gara-gara gadôh buet göt nyoe. Tanyoe ka talawan Quran, ureuëng hana seumayang, ureuëng langsong lawan Allah. Pangkat awak hana seumayang santeut ngon Iblih. Bahkan leubeh parah ureuëng hana seumayang ngon Iblih. Iblih sigoe sagai hana sujud keu Nabi Adam. Iblih sigoe han item sujud di ateueh peurintah Allah. Kheun Allah Taala, "Fasjud." Iblih idong han item sujud. Malaikat geusujud. Sigoe Iblih han item sujud, geupeucat lé Allah Taala, geupeuteubiet lam syeuruga, geupuwoe jih singoh lam nuraka. Sigoe hana sujud, langsong murka Allah. Itanyoe padum ploh thon ka udeb lam donya nyoe. Padum boh rakaat na taseumayang? Siuroe simalam 17 rakaat. Berarti meunyoe 17 rakaat sama dengan 34 boh sujud. Meunyoe 34 boh sujud, siuroe simalam padum boh rakaat na taseumayang, padum boh watée na taseumayang. Hampir rata rumoh na ureuëng nyang peuiblih-iblih droe. Ureuëng han tem seumayang, ureuëng han tem sujud, ureuëng han tem sujud, ureuëng lawan Allah Taala seucara terang-terangan. Walaupun gobnyan hana geupeugah droe hana geuseumayang, tapi gobnyan hana geuseumayang, tanyoe hana geuseumayang. Bang, kak, mandum tanyoe, nyan ka talawan Allah. Meulawan Allah Taala seucara nyata. Hana peulanggaran syariat nyan. Nyan hana deuh peulanggaran syariat intan nyan. Awak meucewek hana geuyue koh takue. Meunyo na ureuëng kheun lôn kumeucewek peurusan kah, na desya kah? Bah desya lôn. Na geuyue koh takue, hana geutahdzir jih. Tapi meunyoe ureuëng lagée nyan iseuôt, ka seumayang? Hana, hana kuseumayang phon ma. Hana kuaté seumayang, ka seumayang kah aju. Hana wajéb seumayang nyan, kai brat-brat ju-ju. Nyan geuyue koh takue lam Islam. Karena brat. Ureuëng hana jak beuet hana peulanggaran syariat, nah. Ureuëng lawan mak hana peulanggaran syariat. Ureuëng inong meukaru ngon lakoe hana peulanggaran syariat. Ma ngon yah nyang hana jaga aneuk lam ileumèe agama hana peulanggaran syariat na. Kiban ilée nyang geukheun peulanggaran syariat? Kita melanggar, kita meninggalkan yang diperintahkan oleh Allah, yang ka lheueh geupeusah lé Allah melalui dakwah Nabi Muhammad. Han tatem peubuet, tanyoe talanggar syariat Allah, talanggar syariat Rasulullah. Sampai kapan kita berbuat maksiat? Hana sadar dalam. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka," neupeugah lé Allah. Barangkasoe mantong nyang plueng bak agama lôn, han ka tem cok agama lôn, kukubah kah dalam papa inan. Barangkasoe mantong nyang plueng bak agama lôn, kutiek droe keu dalam keususahan. Óh lheueh nyan keujadian ka beulipat-lipat ganda. Idéh sagoe jih, jih riba, sagoe jih ka laén lom desya, sagoe jih laén lom desya. Watée trok bak keujadian, riba sudah dianggap pekerjaan biasa dan leubeh nyoe karab ramé-ramé meunan. Nabi ka lheueh neupeugah, bak akhé donya singoh, umat lôn, mereka menghalalkan riba dengan nama jual beli. Nyan hadis Nabi. Saya'tiyanna, la ya'tiyanna 'alal ummati fi zamanin, akan terjadi bak golongan umat lôn teungoh akhé zaman, mereka menjadikan, menghalalkan, yuhallilul riba, mereka menghalalkan riba bi ismi bai'in, dengan nama jual beli. Jadi, uroe nyoe hana lé peugah riba, peugah jual beli. Akad dubnoe, bayeue dubdéh. Yum droe dubnoe, tapi karena ka utang, ka bayeue dubdéh. Ujong-ujong jih jual beli. Riba nyoe gadôh, ipeugadôh nama. Ibeugantoe deungon jual beli. Watée ka igantoe ngon jual beli, sang-sang ka jeuet syara meutuwah. Nyan hana peulanggaran syariat nah. Aneuk manyak cut-cut nyang hana tapeuadab, nyan hana peulanggaran syariat. Kita sedang mengajari mereka untuk melanggar syariat. Maka oleh karena nyan, ayah dan bunda, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, bék rugoe malam nyoe tanyoe tapeugét dakwah, bék rugoe malam nyoe tanyoe tapeugét acara maulid. Maka tulông syara meutuwah, tapeulahé maulid nyoe dalam udeb tanyoe bacut-bacut. Peue makna tapeulahé maulid? Peulahélah nyang ka lahé deungon sabab lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah memberi kesempatan. Nabi geuyue tobat meunyo tanyoe ka salah. Allah geuyue tobat meunyo geutanyoe ka salah. Nyan tatobat uroe nyoe, taiabeuet uroe nyoe, taibadat uroe nyoe, nyan karena na peurintah Nabi Muhammad. Tapi lé geutanyoe lé tapeubuet salah, han tatem akui keusalahan, nyan secara tidak langsung kita tidak mengakui di ateueh kehadiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dosa, dosa nyan.